Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ sujitaṃ vijeyya sambodhimāgacchi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ pādapaṃsuṃ varuttamaṃ buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujū ca maggo dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandi ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duridhuttamaṃ, saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Iccevamaccantanamassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saṅkhaṇe upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ, jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo dukkho yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā Suttesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccan abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi, yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā catulokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave, ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ, tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Dassapuññānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. ចាំសិន គឺមកអង្គ កាន់ក្រាប ហ្នឹងទីក្រេកហ្នឹងក្នុងក្រុងត្រាតបានតចូលមកគាត់ថាឡើងលុយឡើងទិញខ្លួន ទៅងារទីក្នុងក្រេកទូ គេចិត្តមកទៅ ឡើងទិញខ្លួន ឡើងទិញខ្លួន ឡើងក្រោកពីរឹង អានរឹងឌូត រឹងឌូត នេះគឺប៉ះទិញឌូតក្រោកលុយ លូកលងលូកទិញកង ហ៎ អេនេះហើយទូរស័ព្ទលូកជើងពីណា តាណាមួយតាម หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอบคุณที่ครับ สอง สาม สี่ ច្រើនហើយបង ឥឡូវមករួច ឃើញគេមកអង្គទៀត ថាទិញវាឌូត ទិញឌូតទៅដែរហើយងូខាត់ហ្មង ជប់ឈើ ចេញទៅពី នេះ ទៅដែរអូន បើទិញឌូត បងប្អូន គឺអូននៅសាសនាណាអូន បងអើយ ខ្ញុំមកទេមកទៅហើយ ต้องមក អោ បាយសុទ្ធ เดี๋ยวเสียชื่อเสียงพระมหาหมดแล้ว โน้ ชื่อเสียงพระมหาทานสร้างหมดเลย มันจะเป็นยางเลยใช่ไหม น่าจะรวมเงินไม่เป็นไรหรอก សម្បត្តិមិន សម្បត្តិមិន ចូលទៅមើលទៅក៏ដែរ ណា ស្គាល់ហ្វេសប៊ុក គេហ្វេសខានោះ ទូរស័ព្ទនោះនោះ ខា វាទូរស័ព្ទគ្នាក្រោយបាន กดติดตามให้ กดติดตามให้ กดไลค์เลย មានបន្ទុយទៀត គឺអាសនៈយើង ជ្រាប តែក៏ដូចនិយាយថានោះ ពេលខ្លះយើងក៏មិនខុសដែរ មកមើលខ្លួនដែរ មើលដល់គ្រប់គ្នាដល់ មកមើល តែងខ្លួន ក្ដើមថានង ក្ដើមថាទូជីវិតកានទូដើចារិគ្នាឯងលើយកលើកនេះទៅលើកប់គ្នាគេទូមុនហើយ គេទូហើយបីអង្គ គេទូឆ្លងសទ្ធាของភូមិឆៅក្រៀង គេទ្រូបានចាំភាសាផងនេះ គេលើក្នុងគ្នាទៅដើលីចូលភាសា គេលើក្នុងសាយយកលើកមកនេះ កូវីដ កូវីដຂັດខ្វាង ដើរយ៉ាងយ៉ាង គេស្អប់យើង គេខ្លាចមក ហើយយើងក៏ខំ ចូលទៅមើល ទៅមើល ចូលទៅនេះ ขอโอกาสคณะสงฆ์ทุกรูป วันนี้เป็นวันอุโบสถ ในพระพุทธศาสนามีอยู่สามฤดู มีฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ช่วงนี้เป็นฤดูร้อน ปีนี้ฤดูร้อนมีทั้งหมด 10 อุโบสถ ล่วงมาแล้วห้าอุโบสถ ปัจจุบันหนึ่ง ยังเหลืออยู่อีกสี่อุโบสถ การประชุมสงฆ์ในวันนี้ มีทั้งหมด 22 รูป ต่อไปเป็นการแสดงอุปกิจ Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Dandanasammajjanañca tatthapaṭibujjhanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha parimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa ādittāya natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehi bhikkhuhipi cattāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇaparisuddhi āharaṇāni pana iddhisaṃsīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utuācikkhanaṃ. Utunītapanasāsane hemantakimhāvasānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ gimhotu. Asmiñca utumhi adhikamāsavasena 10 uposathā. Iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Pañca uposathā atikkantā, cattāro uposathā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbam. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathatthe uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathatthe 22 bhikkhū sannipatitā honti. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ anatītāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce saceso divaso catuddasī paṇṇarasī sāmaggī nāmaññataro yathājja uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅguposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anuṭṭhitā. Te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā. Tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ce na vijjanti, tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyapuggalo ce natthi, evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakalā nāma hoti. Kātuṃ yuttarūpaṃ uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idampi kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Parisuddhiṃ āyasmanto ārocettha pātimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti so vikareyya, santiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhī bhavena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ ussāvayamāne saramāno santiṃ āpattiṃ na vikareyya, sampajānamussāvatassa hoti. Sampajānamussāvato kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti avīkātabbā, avīkatā hissa phāsu hoti. Nidānaṃ niṭṭhitaṃ. Atrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkeyya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ kammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ adhiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi mūḷhosi thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ adhiyamāno yapi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahāraṃ hārakaṃ vā sapariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena, matante jīvitassa yoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti saṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussakammaṃ attūpanāyikaṃ Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarikammaṃ aṭṭhupālāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ, yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussammaṃ aṭṭhupālāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno micchatāveco evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso avaccaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ mucchā vilapati, ñattara adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā ññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathāpure tathāpacchā pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasatthahānkāvisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikā sukkavisaṭṭhi aññatra supinantasaṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatacittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṇṭhataṃ samāpajjeyya, addhagāhaṃ vā veligāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatacittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathā taṃ yuvā yuvatiṃ methunasaṃhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatacittena mātugāmassa santike attakāmaparicariyāya vānaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini paricariyānaṃ yamādissaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyāti methunasañhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyo vā parissamatiṃ parissakā vā itthimatiṃ jayātrāya vā jayaratanāya vā antamaso taṅkhaṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññācikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ, adhikaso adhikā vā tassa vigattiyo sugatavigattiya, tiriyaṃ sattantarā, bhikkhū pahīnantabbā vatthudesanāya, tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbāni anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu tasmiṃ aparikkamane saññācikāya kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallāka pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya, tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbāni anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu tasmiṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāvāyañci, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikāraṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ paṭicchati, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appatīto aññabhāgiyassa adhikārassa kiñcidesaṃ na samatthaṃ upādeyya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāvāyañci, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikāraṃ hoti, koci deso na samatto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ paṭicchati, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya, bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evaṃ manasikareyyo: mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami, bhedanasaṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha aṭṭhāsi, sametāyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho samudupamanno avivattamano, etuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggayhaneyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo tassa pattanissagāya, yāvatatiyañce samanupassayamāno taṃ pattaniссajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce pattaniссajjeyya, saṅghādiseso. Tasseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā vaggavādakā, eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: mā āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ iccevaṃ cutthā, dhammavāsī ceso bhikkhu, viriyavatī ceso bhikkhu, amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākaṃ bhedaṃ matīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamasu vacanīyā: mā āyasmanto evaṃ va cutthā, na ceso bhikkhu dhammavāsī, na ceso bhikkhu viriyavatī, mā āyasmantānampi saṅghabhedo va cutthā, sametāyasmantānaṃ saṅghena, samaggo hi saṅgho samudupamanno avivattamano, etuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva paggayhaneyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbā tassa pattanissagāya, yāvatatiyañce samanupassayamānā taṃ pattanissajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce pattaniссajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva dubbacajātiko hoti. Uddesakariyapaṇṇasūpikatesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ pācittiyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci vatthuttha, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahaṃ vāyasmante na kiñci vakkhāmi, kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, veramathāyasmanto mama vacanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamācikariyo: Māyasmā attānaṃ pācittiyaṃ kāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu. Yasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena, evaṃ samācārahitassa bhagavato parisāya diṭṭhaṃ aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakaraṇīyo, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo. Tassa pattanissagāya yāvatatiyañce samanupassiyamāno taṃ pattaniссajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce pattaniссajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati. Kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca. Kulāni ca tena duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. So bhikkhu bhikkhūhi evamācikariyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca. Kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. Pakkamatāyasmā imamhā āvāsā alante kassēnāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū, ādesikārā āpattiyā ekañca pabbājenti, ekañca na pabbājentīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamācikariyo: Māyasmā evaṃ avaca, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca. Kulāni cāyasmatā duṭṭhāni dissanti ceva suyyanti ca. Pakkamatāyasmā imamhā āvāsā alante kassēnāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakaraṇīyo, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo. Tassa pattaniссagāya yāvatatiyañce samanupassiyamāno taṃ pattaniссajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce pattaniссajjeyya, saṅghādiseso. Uddiṭṭhā kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā. Nava paṭhamāpattikā cattāro yāvatatiyakkā, yesāmpi puññakkhettaṃ vā aññataraṃ vā pācitvā yāvatihaṃ jānamodijjhāteti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā āgamā parivattabbaṃ. Parivutthaparivāsena bhikkhunā uttariṃ chārattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ. Ciṇṇamānatto bhikkhu yatthaseyyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho, tattha so bhikkhu apetabbo. Ekenapi ce ūno vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ upeyya, so ca bhikkhu anappeto, te ca bhikkhū gārayhā, ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghādisesuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ ekokāya ahopatīnne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā paṭikācissvā tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkamaniyaṃ, alañca kho hoti mātugāmaṃ duṭṭhullaṃ vācāhi obhāsituṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ ekokāyāroho nisajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upaṭikācissvā dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo, saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ dine dasāhaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ dine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena bhikkhuvāsāya aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitacīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ dine bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetvā paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūrimassa paramatthena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa pāripūriyaseyya paccāsāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya sattiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākoṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivattikā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā kammaṭṭhānaṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra sameyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā padhānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya santaruttaraparamattena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā kaṭṭhāniyā vā cīvarassa padhānaṃ pakkaṃ hoti: Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā idamnāma bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatrāti so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ uppajjeyya, sādhu vata maṃ yasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti. Kalyāṇakammaṃ hitaṃ uppādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā kaṭṭhānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upakkhaṭā hoti: Imehi mayaṃ paccekadhūrakārehi paccekacīvarāni cetāpetvā idamnāma bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatrāti so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ uppajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekadhūrakārehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vā santā ekenāti. Kalyāṇakammaṃ hitaṃ uppādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvarassa padhānaṃ pahiṇeyya: Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā idamnāma bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ āgataṃ, paṭiggaṇhātu yasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vadaniyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvaranti kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappeyyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato koci veyyāvaccaroti, cīvaratikkhena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā: Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccaroti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakarena kesi saññatto, so mayā upasaṅkamatu, yasmā kālena cīvarena taṃ acchādessīti. Cīvaratikkhena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakaro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ codayatabbo sāretabbo: Attho me āvuso cīvarenāti. Dvittikkhattuṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ paripāteyya, iccetaṃ kusalā. No ce aparipāteyya, catukkhattuṃ pañcakhattuṃ chakkhattu paramaṃ tuṇhībhūtena uddissa ṭhātabbaṃ. Catukkhattuṃ pañcakhattuṃ chakkhattu paramaṃ tuṇhībhūto uddissa tiṭṭhamāno taṃ cīvaraṃ paripāteyya, iccetaṃ kusalā. No ce paripāteyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ paripāteyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce paripāteyya, yatassa cīvaratta padhānaṃ ābhataṃ, tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ. Dūto vāpahetabbo: Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaratta padhānaṃ pahiṇittha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci atthanukkoti, yuñjantāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ manasīti, ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggopadhammo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhākaḷakkhaṇaṃ elaṅkalomanaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santaṃ kārayamānena dve bhāgā suddhākaḷakkhaṇaṃ elaṅkalomanaṃ ādātabbā, tatiyaṃ uddātanañca luddhaṃ gocariyānaṃ. Anādā ce bhikkhu dve bhāge suddhākaḷakkhaṇaṃ elaṅkalomanaṃ tatiyaṃ uddātanañca luddhaṃ gocariyānaṃ navaṃ santaṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santaṃ kārāpetvā chappasāni dhāretabbaṃ, orena ce channaṃ vasanaṃ taṃ santaṃ vissajjetvā vā āvissajjetvā vā aññaṃ navaṃ santaṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasanthataṃ samantā supaṭiṭṭhati, ādātabbā dubbaṇṇakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasanthataṃ samantā supaṭiṭṭhatiṃ navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva addhānamaggapaṭipannassa elaṅkalomani uppajjeyyuṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbāni paṭiggahetvā tiyojanaparamaṃ sahatthā hāretabbāni, asante hārake, tato ce uttariṃ hareyya, asantepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elaṅkalomani dhovāpeyya vā rajāpeyya vā vijaṭāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, Nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikriyaṃ samāpajjeyya, nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Ko seyyathāko dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirippato dhāretabbo, taṃ atikkāmitvā nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcapandalena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassā bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa patto padātabbo, ayañce bhikkhu patto yāvavedanaye dhāretabboti, ayañca dasameci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭisāyanīyāni, tassā ca nissayattidaṃ. Sappīnavanitānaṃ telaṃ madhupanītaṃ, tāni paṭiggahetvā sattāhaparamaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmitvā nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikā sātikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māso seso gimhānanti vassikā sātikacīvaraṃ pariyeseyya. Orenaḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acintayeyya, acintapeyya vā, nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ suttaṃ viññāpetvā dantavāhini cīvaraṃ vāyāpeyya, nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ panevaṃ dissa aññātako gahapati vā pāṇi vā dantavāhini cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra ca so bhikkhu pubbe appavārito dantavāhe upasampatto cīvare vikappaṃ uppajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddisāveyyāti. Āyatañca karotha vitthatañca appitañca suvitthatañca suppavāyitañca suvilikkitañca suvitthaccittañca karotha, appeva nāma mayampi āyasmantānaṃ diṭṭhimathaṃ anupassajjeyāmāti. Evañca so bhikkhu katvā diṭṭhimathaṃ anupassajjeyya, antamaso piṇḍapātamattampi, nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāhānāgataṃ kattikatemasipuṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāvacīvarakālasamayaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Upavāsaṃ kho pana kattikapuṇṇamaṃ. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo tena cīvarena vipavāsāya chārattaparamaṃ tena bhikkhunā tena cīvarena vipavasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vipavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā, nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, nissakiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto tiṃsa nissakiya pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissakiya pācittiyā dhammā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Omasavāde pācittiyaṃ. Bhikkhupasiññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ pattaso dhammaṃ vāceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaritvivaratvirattaṃ saṃsayaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saṃsayaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttariccappaccā vācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purusavigahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttaridhammaṃ āroceyya pubbakasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātabyatāya pācittiyaṃ. Aññavādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake gilānake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ majjhaṃ vā pīṭaṃ vā pīsiṃ vā kocchaṃ vā accokase santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhuṃ anūpakhajja seyyaṃ kappeyya, yassa sampattho bhavissati so pakkamissatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anayaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anattamano saṅghikā vihārā nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapātakaṃ majjhaṃ vā pīṭaṃ vā aparisīdeyya vā aparipaccheyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakappannā bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvadvāraṃ posā aggalattapaṇṇāya ālokasandhiṃ parikkāmāya dvitticchadanassa pariyāyaṃ appaharite dittena adhiṭṭhātabbaṃ, tato ce uttariṃ appaharitepi ditto adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ tiṇaṃ vā majjhakaṃ vā siñceyya vā siñceyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo āvatteyya, pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo āvatteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo āvatteyya, yatra sameyya, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ taṃ samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Āmisetu bhikkhu bhikkhuniyo ovadantīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivattikā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibheyya vā sibhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvattheyya ekathā navaggaṃ paṭipajjeyya antamaso kammassānampi yātrāsamayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Saddhammaṇiyo hoti maggo sā saṅghasammato sappaṭibhayo, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃvattheyya ekanāvaṃ abhiroheyya uddhakamaniṃ vā adhokamaniṃ vā yātrā kiriyantaraṇāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunī pilipāyataṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe bhiṃsāmarambhā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ ekokāyāroho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasakkapiṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttariṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Gaṇabhojane yātrāsamayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, addhānagamanasamayo, nāvābhirūhaṇasamayo, mahāsamayo, samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane yātrāsamayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Gilānasamayo, cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi vā maddhehi vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvittipatapūrā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvittipatapūre paṭiggahetvā tato niraṇetvā bhikkhūhi saddhiṃ sambibhajitabbā, ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhutavī pavārito anantaritaṃ ghātanīyaṃ vā baliṃ vā ghāteyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhutaviṃ pavāritaṃ anantaritena ghātanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭhuṃ pavāreyya, handa bhikkhu ghātvā bhuñjivāti, jānaṃ asādhānāpekkho bhutasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle ghātanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ghāteyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ ghātanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ghāteyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kho pana tāni paṇītabhojanāni, seyyathīdaṃ: sāpī navanītaṃ telaṃ madhupānakaṃ majjhaṃ maṃsaṃ chirantadī. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakadantapoṇā, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu accelakassa vā vibhājakassa vā vibhājikāya vā sahatthā ghātanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṇḍāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā bhuyojeyya, gacchāvuso, nāmetteyya, saddhiṃ kathā vā nisajjā vā phāsu hoti, ekatasmē kathā vā nisajjā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā aññoññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupagamajjha nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ ruhappaṭicchannē āsane nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāyāroho nisajjaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samāno santaṃ bhikkhuṃ anabhujā purebhattaṃ vā pacchābhattaṃ vā kulesu carittaṃ āpajjeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Cīvaradānasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayapavāraṇā sāditabbā aññatra punappavāraṇāya, aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senāgamanāya dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattañce bhikkhu senāya vasamāno uyyodhikaṃ vā balaggaṃ vā senābyūhaṃ vā anekasamuhaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Accelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulimālodake pācittiyaṃ. Udake hassakamhe pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno sīvalāpekkho jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orena dhammaṃ sannaheyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo. Diyato māso seso gimhānadi vassanassa paṭhamo māso, iccete attatiyāmāsā, uṇhasamayo, gilāhasamayo, gilānasamayo, kammasamayo, addhānagamanasamayo, vātavuṭṭhisamayo, ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ yātrāyaṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ ādātabbaṃ, nīlaṃ vā kaddamaṃ vā kāḷasamaṃ vā. Nāgā ce bhikkhū tiṇṇaṃ dubbaṇṇakaraṇānaṃ yātrāyaṃ dubbaṇṇakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sikkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikappetvā apaccuttaraṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa bhattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā sūcikaraṃ vā kāyabandhanaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā antamaso hassāpekkhopi, pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañciñca pāṇaṃ jīvitavaro bhayapācittiyaṃ, yo pana bhojanaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhojanaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punatthamāya ukkoṭeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānaṃ duṭṭhullaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhojanaṃ ūnavisīvasaṃ puggalaṃ sampādeyya, so ca puggalo anusampanno, te ca bhikkhū kareyyaha idaṃ tasmiṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasaddhena saddhiṃ sambādheyya, ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantaraṃpi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ sambādheyya, ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya, antamaso gāmantaraṃpi, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya, yathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ jānāmi, tathā ye me antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyeyyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa-ttariyo, mā yasmā evaṃ vaca amhākamantaṃ pācikkhī, na hi sādhu bhagavato paggaṇhaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyeyyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo, tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanupassiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalānañce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādinā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ diṭṭhiṃ appaṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Samaṇuddesopi cevaṃ vadeyya, yathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ jānāmi, tathā ye me antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevato nālaṃ antarāyeyyāti. So samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa-ttariyo, mā āvuso samaṇuddesa evaṃ vaca, mā bhagavantaṃ apācikkhī, na hi sādhu bhagavato paggaṇhaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyeyyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa-ttariyo, mā yasmā evaṃ vaca, mā bhagavantaṃ apācikkhī, na hi sādhu bhagavato paggaṇhaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso samaṇuddesa antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyeyyāti. Evañca so samaṇuddeso bhikkhūhi evamassa-ttariyo, mā yasmā evaṃ vaca, mā bhagavantaṃ apācikkhī, na hi sādhu bhagavato paggaṇhaṃ. Na hi bhagavā evaṃ vadeyya, anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevato antarāyeyyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvatatiyaṃ samanupassitabbo, tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanupassiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalānañce paṭinissajjeyya, pācittiyaṃ. Sappāṇavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya, na tāvāhaṃ āvuso ekasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāva nāññaṃ bhikkhuṃ byattaṃ vinayadharaṃ paribbājāmīti, pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhājitabbaṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ tathasāmīci. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya, kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddiṭṭhehi, yāvadeva kukkuccāya vehesāya vilekhāya saṃvattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anavaddammāsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya, idha neva kho ahaṃ ājānāmi, ayampi yaradhammo suttāgato suttapariyāpanno anavaddhammāsaṃ uddesaṃ āgacchatīti, tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ, nisinnapubbaṃ iminā bhikkhunā dvittidakkhuṃ pātimokkhe uddissamāne ko pana vātavaññoti, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo, uttari ca assa moho āropetabbo, tassa te āvuso alābhā, tassa te dulladdhaṃ, yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ āṭikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ pīḷeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañciñca kukkuccaṃ upadaheyya, itissa muhuttampi abhāsu bhavissatīti, etadeva paccayaṃ caritvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bandhanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upassatiṃ tiṭṭheyya, yaṃ ime bhaṇissanti taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ caritvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchā khīyanadhammaṃ paceyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayagāyavattamānāya chandaṃ adatvā uṭṭhāyāsanaṃ pakkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchā khīyanadhammaṃ paceyya, yathāsanthutaṃ bhikkhū saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa vuṭṭhābhisittassa niggantarājake aniggataratanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasaṃbandhaṃ vā aññatra ajjhārāmaṃ vā ajjhāvāsathāṃ vā uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasaṃbandhaṃ vā ajjharāme vā ajjhavāsate vā uggāhetvā vā kaṇḍapetvā vā nikkhipetvaṃ yassa bhavissati so hessatīti. Ayaṃ tathā sāmīci. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhunā pacchāvikāle gāmaṃ pavesyāya yatra tathārūpā cāyikā kariyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aṭṭhimayaṃ vā dantamayaṃ vā visāṇamayaṃ vā sūcikānaṃ kārāpeyya, petānakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā majjhaṃ vā petaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sugataṃ kulena aññatra heṭṭhimāya attaniyataṃ nikkāmito, chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu majjhaṃ vā petaṃ vā tūlonaddhaṃ kārāpeyya, uddānakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ tādisaṃ pamāṇaṃ tigaso dve vigattiyo sugatavigattiyā tiriyaṃ diyaḍḍhaṃ tasā vigatti, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Kaṇḍupaṭicchādiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tādisaṃ pamāṇaṃ tigaso catasso vigattiyo sugatavigattiyā tiriyaṃ dve vigattiyo taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā tādisaṃ pamāṇaṃ tigaso chavigattiyo sugatavigattiyā tiriyaṃ aṭṭhateyyā taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā, chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tādisaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ tigaso navavigattiyo sugatavigattiyā tiriyaṃ chavigattiyo idaṃ sugatassa sugatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo navamo. Uddiṭṭhā kho āyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ paviṭṭhāya attano ghadhanīं vā bhojanīं vā sahatthā paṭiggahetvā gātheyyo vā bhuñjeyyo vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ uvosothamāpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjanti. Tatra ce bhikkhunī vosāsanamarūpā ṭhitā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī abhisādetabbā, apasakka tāva bhagini yeva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhuniṃ sādetuṃ, apasakka tāva bhagini yeva bhikkhū bhuñjantīti. Paṭidesetabbaṃ tehi bhikkhūhi gārayhaṃ uvosothamāpajjimhā asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasammatāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasammatesu kulesu pubbe animantito agilāno ghadhanīं vā bhojanīं vā sahatthā paṭiggahetvā gātheyyo vā bhuñjeyyo vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ uvosothamāpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭipiyāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ ghadhanīं vā bhojanīं vā ajjhārāme sahatthā paṭiggahetvā agilāno gātheyyo vā bhuñjeyyo vā, paṭidesetabbaṃ tena bhikkhunā gārayhaṃ uvosothamāpajjiṃ asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ paṭidesemīti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañca satthisekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ pārupissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Supaṭicchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ukkhittakāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uddhaccikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uddhaccikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Appasaddo antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sīsappacālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na khambhakato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na okkuṇṭito antaraghare gamissāmīti sikkhākariyā. Na okkuṇṭito antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariyā. Na ukkuṭikāya antaraghare gamissāmīti sikkhākariyā. Na pallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhākariyā. Chabbīsatisārūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākariyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākariyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākariyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākariyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Pattasañcī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Sapadānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na thūpato omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena paṭicchādessāmi, piṇḍo gamyataṃ upādāyāti sikkhākariyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano otthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na ujjhānasañcī paresaṃ pattaṃ olokessāmīti sikkhākariyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhākariyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhākariyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhākariyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhākariyā. Na sakavaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhākariyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na avagaṇḍakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na hatthaniddhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na sitthāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na oṭṭhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhākariyā. Na sāmisena hatthena pānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhākariyā. Na sasitthakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare chattessāmīti sikkhākariyā. Samatiṃsabhojanapaṭisaṃyuttā. Na chattapaṇissa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na dantapaṇissa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na satthapaṇissa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na āvudhapaṇissa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na pādukārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na upāhanārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na pallatthikāya nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na veṭhitasirassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na okkuṇṭitasirassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na chamāya nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na ṭhito nisinnassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhākariyā. Soḷasadhammadesanāpaṭisaṃyuttā. Na ṭhito agilāno uccaraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhākariyā. Na harite agilāno uccaraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākariyā. Na udake agilāno uccaraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhākariyā. Tayo pakiṇṇakā. Uddiṭṭhā kho āyasmanto pañcasatati sekhiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sekhiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukha viriyo dātabbo, sati viriyo dātabbo, amūḷha viriyo dātabbo, paṭiññātakaraṇaṃ yebhuyyasikā, tassa pāpiyyasikāti na vaḍḍhārakoti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto sattādhikaraṇasamathā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sattādhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā, uddiṭṭhā terasa saṅghādisesā dhammā, uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā, uddiṭṭhā tiṃsa anisakkiya pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā dvenavuti pācittiyā dhammā, uddiṭṭhā cattāro paccavekshanīyā dhammā, uddiṭṭhā pañcasatati sekhiyā dhammā, uddiṭṭhā sattādhikaraṇasamathā dhammā. Ettakaṃ tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anavadhammasaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samaggehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Bhikkhupātimokkhaṃ niṭṭhitaṃ.